Malawi Today. M'malo mwake mkulu wa bungwe lomenyera ufulu waugula la Kama a John Kapito wati kukwezaku ndikosamveka komanso kukuzetsa mafunso. Ndipo akapito afunsa unduna za malonda kuti ufotokoze momwe kukwezaku kwachitikira maka pa nthawi yomwe shuga akusowa pa msika. Shuga ndi katundu wina wopatulidwa Malawi munomo amene amapangidwa kuna kuti akampaniwo asapange mtengo wapage mogwirizana ndi boma ndizobvisa chisoni wenda wino pamene ive shuga yako akusowa pamene ivo posa kupanga shuga iwo aganiza zokweza mtengo umene zimene mwina ziperekeso mavuto ochuluka. Kampani ya Ilovo yati kutsatira kukwezaku paketi ya shuga woyera yolemera kilogramu imodzi akuyigulitsa pa mtengo wa 3,400 kwacha, pomwe wa brown akumugulitsa pa mtengo wa 3,000 kwacha, ndipo paketi ya shuga woyera olemera makilogramu awiri akumugulitsa pa mtengo wa 6,450 kwacha, pomwe wa brown mulingo omwewu akumugulitsa pa 5,700 kwacha. Mitengoyi yayamba kugwira ntchito lero lachitatu pa 12 March. Ripoti imene walemba ndi Winnie Wembe koma wawerenga ndi Christina Chiwota. Bambo yemwe akuti apolisi anamuombera pa zionetsero za dzulo ali mululu mchipata chachikulu cha Zomba. Apolisi anatsimikize ngati bamboyo wavulazidwa ndi chipolopolo, koma mneneri wa chipata cha Zomba Fredson Kambeni watsimikiza kuti akuthandizidwa mchipinda cha odwala mwakayakaya bamboyu yemwe anafika naye dzulo. Rafael Mlozowa andi zambiri. Zomwe zinayamba ngati zionetsero za mbata ndi mtendere mu mzinda wa Zomba dzulo sizinathe bwino pamene anthu anayamba zosokoneza. Chisokonezo chinayamba ochita malonda amene amachita zionetserozi atangofika kupereka kalata yawo kwa DC wa mbomali a Reinhard Chavula, ndipo ngakhale kuti yemwe amatsogolera a Ayant Chidoti anapempha anthu kuti abwerere makwawo kamba kuti zionetsero zinayi zitatha izi sizinatheke. Anthu ena anamveka kuti tsopano ayamba kuseka msewu malomo ngati Chinamwali, Matawale, Mpondabwino, komanso ena kuumiriza anthu ogwiritsa ntchito msewu imene anatseka kuti alipire ndalama. Ena anayamba kuphwanya stolo zosiyanasiyana, ndipo Zodiac yapeza kuti stolo ya Agola pa Chinamwali zinthu zabedwa. Apa polisi anaphulitsa utso okhesa msonzi komabe zinthu sizinasinthe, ndipo asilikali ankhondo a MDF anayitanidwa ndipo analowererapo pamene ziwawa zimapitirira kupyolera mtaoni ya Zomba kupita m'madera ena monga ngati Jokala, munsewu wa Zomba komanso Liwonde. Ziwawazi zinapitirira mpaka na usiku, ndipo malipoti atipeza kuti anthu angapo wamanga komanso ena avulala. Koma mneneri wa polisi ku chigawo chakummawa a Patrick Musa ati sangalankhulepo pakali pano za anthu amene amanga kapena kuvulala kamba kuti akuwerengeserabe zimene zachitika. Komabe mneneri wa chipatala cha Zomba Central Hospital a Fredson Kambeni atifotokozera kuti pakali pano akusunga munthu mmodzi ku chipatala chawo amene anaomberedwa ndipo ali mchipinda cha anthu odwalika. Chipatala kwathu kuno kwafika anthu atatu amene tidalondera dzulo. Mmodzi wagonekedwa kuti analomberedwa chakumsanawu, ena awiriwo ndiwo kuti anapatsidwa thandizo ndipo anatulutsidwa tsiku lomwelo. Zionetsero ngati izi pa nthawi yomwe zimachitika ku Zomba nkuti nawonso mavenda amwe mzinda wa Zuzu akuchitanso zionetsero ngati zomwezi. Malo mwa ZBS ku Zomba ndi Rafael Mlozowa. Bungwe la Tolankhani la Misa Malawi lati ndokhudzidwa kwambiri ndi Tolankhani Chikondi Phikiso yomwe amagwira ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation MBC. Wapampando wa bungwe area Gordon Matonga wati dziko lino lataya Tolankhani yomwe amachilimika pa nkhani zachitukuko. Amatonga kufotokoza. Nkhani imeneyi yabwera modzidzimutsa kwa ife Tolankhani Chikondi anali nzathu kuti tagwira naye ntchito nthawi yayitali. Maena pamene sitinamve komwe kuti amadwala chilandira ngati chinthu chodzidzimutsa kwambiri. Chikondi anali munthu kuti amacheza ndi anthu ambiri mu Tolankhani, anali olimbikira pa ntchito ya Tolankhani amene akutsatira ntchito imene ogwira ntchito yake ku MBC amakonda nkhani kwambiri za chitukuko. Nthawi anali ku department ya ku MBC imene amati Development Broadcasting Leaders nthawi imene mboyomo
ndi kumene kunampangisa kuti akhale waluso kwambiri pa nkhani zokhuzana ndi nkhani za chitukuko. Ndi zimene anthu ambiri tizankumbukire nazo kuti dziko lathu lingapite bwanji pasogolo, mavuto anthu akumudzi angasinthidwe bwanji. Ndi zinthu zimenezo ndi zimene tizazisowe pamene watisiya, komanso tizazisowa ngati zathu. Munthu kuti timacheza naye, timakhala naye magulu ambiri atu ankhani, anaye munthu wamasuka kwambiri. Padayikano pato ankhani onse atagwa ndi chisoni kamba kuchoka kwa nzathu silimembekezera. Wapampando wa Misa Malawi a Gordon Matonga ndipo mnene wa MBC Chisomo Hamadi wati thupi la Phikiso ali nyamulo choko mzuzu pita ulilongwe komwe mwambo oyika m'manda uchitika lachisanu. Iwo ati Phikiso anayimidwa nkhani olimbikira ntchito. Ngati MBC ndi nkhani yachisoni kwambiri chifukwa Chikondi anali okonza maprogramu mmodzi amene amadziwa ntchito yake, amakonda ntchito yake, ndipo kuti tamuuza lero watisiya ife ngati MBC ndokhumudwa kwambiri za munthu amene anali okonda ntchito yake ngati mkonzi wa maprogramu osiyanasiyana. Mudzamkumbukira bwanji Chikondi Phikiso pa nthawi yomwe mwakhala mugwirana ntchito kumeneko? Chikondi anali munthu wansanga nthawi zonse, okonda wina aliyense. Kuti programu iteke zimafunika kuti munthu ugwire ntchito ndi anthu osiyanasiyana, kuti mpaka napomata iyi ndi programu ichitika. Ndi Chikondi amagwira ntchito ndi anthu ambiri, ogwira ntchito ndi anthu ambiri ku MBC komanso kupitira ku MBC. Anali munthu wochezeka bwino, munthu amene amalimbikira kwambiri, amakonda kwa basi ntchito yake. Tidzamkumbukira Chikondi ngati munthu wansangala komanso okonda anzake. Wadziwika ndithu pano ogwira ntchito ku MBC kumzuzu akuyesetsa kuti zonse ziteke kuti thupi la malemu Chikondi Phikiso libwere kulilongwe kumene liyikidwe m'manda ku area 18 cemetery lachisanu likubwera. Mneneri wa MBC ya Chisomo Hamadi. Apolisi kumponera mboma adowa amanga chipiro banda zaka 20 kamba kubaya ni mpeni wa polisi. Wofalitsa nkhani za polisi kumponera Macpherson Msadala wati zachitika dzulo masana pa sitolo za pamponera. Sergeant Msadala wati oganizidwayo amayankha mlandu wokuba ndipo anampatsa belo koma samakaonekera ku polisi, zomwe zachititsa la polisi atenge chilolezo cha khoti kuti ammangeso. Wilson Henry walemba ripoti. Apolisi ati mwezi wa February chaka chino achipiriro banda azaka 20 anawamanga pa mlandu wakuba, ndipo atakaonekera ku khoti kumponera anawapatsa belo. Wofalitsa nkhani za polisi kumponera Macpherson Msadala wati atapatsidwa belo oganiziridwayo samakaonekera ku polisi. Sergeant Msadala wati izi zinachititsa polisi kutenga chilolezo choti amangenso bamboyo. Wofalitsa nkhaniyo wati dzulo apolisi awiri anamupeza oganiziridwayo akuwatcha kanyenya pa sitolo za pamponera komwe amafuna kumumanga. Ali mkati moti amange bamboyo malinga ndi Msadala, oganiziridwayo anatulutsa mpeni nkubaya Stanley Nkhoma kunsana, pomwe wapolisi winayo a Gerald Brighton nawo anavulala pang'ono kamba kachipwirikiticho. Anthu ena anadziwitsa polisi pamponera omwe anabwera mwansanga nkubanga bamboyo. Apolisi ovulalawo anawatengera ku chipatala cha Mponera komwe Ankhoma anawatumiza ku chipatala chachikulu cha Dowa, ndipo a Brighton awathandiza pomwepo. Kuchokera kuno kudowa m'malo mwa Zodiac, ndine Wilson Henry. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mundine Sibungerezi Yambo tonenso mitu yake. Nthambi yothandiza pa milandu anthu osauka yatseka kaye ofesi zake 5 chifukwa cha namondwe wa Jude. Katswiri zachuma wachenjeza kuti zakudya zomwe mmakhala shuga zikwera mtengo kamba kakwera kwa mtengo wa shuga. Bambo yomwe akuti apolisi amuombera pa zionetsero za dzulo ali mululu mchipatala cha Zomba. Ndipo mzamasewero khoti lamula anthu awiri ochita malonda kupereka chindapusa cha 1.8 million kwacha kamba kugulitsa malaya ofanana ndi a Flames popanda chilolezo. Popita ndi nkhanizi, nthambi yothandiza pa milandu anthu osauka Legal Aid Bureau yatseka kaye ofesi zake 5 mchigawo chakumwera mpaka lolemba pa cha namondwe wa Jude. Mnini wa nthambi ya John Namalenga wazazoda kuti achita ganizoli poteteza ogwira ntchito ndi katundu pomwe mvula yamphamvu ikupitirira kugwa maboma ambiri. Bungwe ili anena izi bambo akundilande abalawala vinkula atalidzidzula chifukwa cholephera kudziwitsa bwino a Malawi zakutseka wa ofesizi. Iwo atalephera kupeza thandizo lomwe amafuna dzulo. Christopher Sandi walemba ripoti.
mvula yamphamvu yomwe ikugwa maboma a Blantyre ndi maboma ena ozungulira chifukwa cha namondwe wa Judy yayamba kale kusokoneza zinthu zambiri, pomwe mitsinje yambiri yayamba kudzaza, nkhawa pakati pa anthu ambiri zayambanso kukula. Tikunena pano bungwe la Malawi Legal Aid Bureau layamba latseka kale ofesi zake maboma a Blantyre, Mwanza, Nsanje, Tyolo komanso Mulanje. Mneneri wa bungweri a John Namalenga wauza Zodiac kuti apanga chiganizochi pofuna kuteteza anthu ogwira ntchito komanso katundu. Namondwe ameneyo wafikira kwambiri mchigawo chakumwera kumwe mvula ikugwa mochuluka komanso anthu akukhudzidwa kumeneko. Malipoti amene tikulandira kuchokera ku mtundako kuboma ndakuti anthu akuyenera kudziteteza kuti asakumane ndi zopsinja pamene namondwe ameneyo wafikira m'maderawo. Ndiye kutseka kwa ofesi zathu ndi nkhani zakenso zomwezo kuti tikufuna titeteze katundu, titeteze anthu. Koma mkulu wina wakundilande Abalawala Vinkula wadzudzula bungweri chifukwa cholephera kudziwitsa Malawi bwino zakutseka kwa ofesizo, ponena kuti analephera kupeza chithandizo dzulo lachiwiri. Kumene timapita lero ndangodabwisidwa kuti akundiuza kuti kuli holiday ya namondwe Judy imene sakupitanso ku ofesi mpaka Lolemba next week. Ndene mawafusa kuti mesa ndi masukulu okha aboma amene ayimisa ma services awo inunso aku secondary kapena ku primary ananyangonena kuti mufune musafune ifenso tili ku holiday chani ya namondwe Judy. Pali chiyembekezo choti ofesi za Malawi Legal Aid Bureaus zidzayambanso kugwira ntchito zake Lolemba zothandiza anthu kupeza chilungamo kudzera ku maloya awo. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mundine Sibongerezi Yambo tonenso mitu yake. Alimi mdafuma yakulu chikho ku Ntchisi ati msabata ziwiri zapitazi akhudzidwa kwambiri ndi ng'amba zomwe zawayika pa chiopsezo cha vuto la njala chaka chino. Mmodzi mwa alimi wa Jordan Banda omwenso ndi nyakwawa lombwa ati olomvula itati igweso palibe chomwe angaphule. Katswiri wa zaulimi a Ronald Chilumpha wati alimiwo aganize zoyamba kulima mbewu monga khobwe ndi mbatata ya kholowa kuti asakhale njala chaka chino. Henderson Charles Msusa walemba zambiri mu ripoti. Nyakwawa lombwa yakuderali yati palibe chikhulupiriro choti atha kukolola kalikonse ngakhale mvula itati ibwerenso. Iwati izi ndi zokhumudwitsa pomwe apemphanso boma kuti liwathandize powapatsa ngongole za NIF ndi cholinga choti ayambe ulimi wa nthilira. Kuno kung'amba ndeya vutadi pano tunena pano ndeuti mbewu zambiri za anthu zidafula kwa makopanda mvula komanso zafika podutsa ufota nufika poti zaumilatu zambiri. Mulimi winanso Richard Chikuni atakukhulupirira kuti adindo achita choyenera powathandiza. Kuno kung'amba yafika posha kwambiri panopa tunena pano chimanga nchoti vula ngakhale bwera lero li sichingatsitsimukeso china nchoti chazukazuka kotero kuti ngakhale kutenga moto kuyatsa ndikuti chikuziyaka mosavuta. Katswiri pa nkhani za ulimi a Ronald Chilumpha wati alimiwa akuyenera kuyamba kudzala mbewu zomwe zimapirira kung'amba. Mene mwina chingachitike pakali pano asataye mtima kwenikweni pa mvulayi ikadalipobe kupita kumapeto inde pali mbewu zina zimene akhoza kuyesera kulima mbewu ngati khobwe mbatata zimene kumene kumapeto kwa mvulako zikhoza kuchita bwinobwino. Kafukufuku wathu wapezanso kuti alimiyena kudera mfumu yakulu Malenga mbomali akhudzikanso ndi vutoli. Ndine Henderson Charles Msusa wa Zodiac kuno ku Ntchisi. Mzamasewero bwalo la milandu la second grade magistrate ku Lilongwe lamula anthu awiri ochita malonda Jeremiah Mona ndi Harith Banda kuti alipatse bungwe la farm 1.8 million kwa aliyense ngati ibura misozi kamba kugulitsa malaya ofanana ndi amene timu ya Flames imavala posewera. Abanda anawapeza ndi malaya 84, Amona anali 62. Kuloona za malonda ku bungwe la farm tulipo Monero Pembe yomwe anali mboni pa mlandu wati akhazikitsa njira zokhwima popewa mchitidwe oterewu. Ife a bungwe la Football Association of Malawi ndifo okhutira ndi chigamulo chomwe apereka second grade magistrate court ku Lilongwe yokhuzana ndi anthu ena amene anamangidwa akugulitsa majezi afeki a national team a dziko lino. Anthu amene anamangidwa mchaka cha 2024 pamene titadandaula ku polisi kuti majezi afeki alowa misika yosiyanasiyana mu dziko muno, ndipo zimenezi zili ndi financial implications ambiri. Bungwe la farm yomwenso imagulitsa majezi a original cholinga chokuti ndalama zimene zithandizira ma activities za national teams. Pa ndalama imene yoyo 1 million
pa mafaini ataperekedwe mbali imodzi 1 million iso kumbali ina zonse ziperekedwa kubungwe la Football Association of Malawi ngati ya compensation. Ife ndifokutira malinga ndikuti akandikoyamba zimene zikuchitika titadandaulako ku Malawi Police Service mpaka nkhani yafika court nkupangidwa prosecute. Ife tikukhulupirira kuti zimenezi zipereka message yayikulu kwambiri kwa anthu ena amene akugulitsabe majezi amene wa fake. Tipitirira kugwira ntchito ndi ya Malawi Police komanso ndi nthambi zina zaboma ngati abungwe la Malawi Revenue Authority powunikiranso kuti majezi ambiri afake amenewa amalowa mu njira zosayenera mu dziko kuno kuthawa misonkho. Atulipo mwene Lupembe mkulu ona za malonda ku bungwe la FAM. Bungwe la FAM laonjezera ndalama zimene osewera ati muyi amalandira akapambana kamba kufika mndime ina mpikisano wa African Nations Championship CHAN. Timu ya Flames yafika mndime yachiwiri ya mpikisano umene mayiko amagwiritsa ntchito osewera pa khomo okha itagonjetsa Comoros pa masewera awiri sabata yatha. Wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM a Christopher Madalitso-Kuyera wati bungwe lachita izi polimbikitsa timu kuti ifike mndime yotsiriza imene ichitikire m'mayiko a Tanzania, Kenya ndi Uganda mwezi wa August. Sambanda ndi zambiri. Wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM Christopher Madalitso-Kuyera watiuza kuti mtsogoleri wa bungweli Fleetwood Haiya yemwe pakadali pano ali ku msonkhano wa bungwe la CAF ku Cairo mdziko la Egypt ndi amene analamula kuti ndalama za game bonus za anyamata timu ya Flames adziwonjezere powathokoza kamba kobweretsa chimwemwe kwa anthu a mdziko lino potsatira kugonjetsa timu ya dziko la Comoros m'masewero a mpikisano wa African Nations Championship CHAN sabata yatha. Kupambanaku kwathandizira timu ya Flames kufika ndime yachiwiri ya mpikisanowu umene mayiko amagwiritsa ntchito osewera pa khomo okhaokha ndipo isewera ndi timu ya dziko la South Africa ya Bafana pa 2 komanso 9 May. Osewera amalandira 500,000 kwacha akapambana masewero a mpikisano wina uliwonse wa bungwe la CAF, koma potsatira kugonjetsa Comoros lori kalapitali anyamatawa tsopano alandire 1 million kwacha aliyense. Chinali chinthu chosangalatsa kwambiri kwa anthu onse amene amakonda masewera ampira Malawi momwe. Tafotokozera president mwezi nakhalira kuti mudziwa ali kunja ku Egypt ku msonkhano wa CAF nawonso nasangalala kwambiri. Ndipo songeza kuchisangalalo chawo anena kuti anyamatawa taonjezerani kuni mabona sawa amene amalandira cholinga ndikwathokoza komanso kuwapanga encourage kuti achita bwino anawinanso komanso kuti achita qualify ku second round. Zimwe zachitika papasi zowauza anyamatawa kuti kutsogolo ngati azichita bwino zimene zizikhala zikumapitirira ndithu. Pakadali pano timu ya Flames isonkhananso lachitatu ku Lilongwe kuti iyambe kukonzekera za masewero awiri a mpikisano wa World Cup amene isewere sabata yammawa ndi matimu a Namibia pa khomo komanso ndi Tunisia ku Tunisia komweko pa 25 March. Sambanda tikateso tatsiza zomwe nazo matisanasiyani na iso mitu yake. Katswiri wa zachuma wachenjeza kuti zakudya zomwe makhala shuga zikwera mtengo kamba kokwera kwa mtengo wa shuga. Bambwe mwakuti apolisi amombera pa zionetsero za dzulo ali mu ululu mchipata cha Zomba. Nthambi yothandiza pa milandu anthu osauka yatseka kaye ofesi zake 5 chifukwa cha namondwe wa Judy. Ndipo mzamasewero koti lamula anthu awiri ochita malonda kupeka chindapusa cha 1.8 million kwacha kamba kogulitsa malaya ofanana ndi a Flames popanda chilolezo. Nkhani ndi zomwezi muna ndine Sibongerezi Yambo masana abwino. Masanano kuli mphepo ya mkuntho ndipo mvula yamphamvu komanso ya mvumbi ikuyembekezeka kupitirira kugwa m'madera ena a mchigawo chakumwera ndi ena mchigawo chapakati. Namondwe Judy akuyembekezeka kubweretsa mphepo ya mkuntho komanso mvula yamphamvu ndi ya mvumbi yomwe ikupereka chiopsezo chachikulu kwambiri cha kusefukira kwa madzi mwadzidzidzi m'madera a mchigawo chakumwera komanso madera ena a mchigawo chapakati. Ku Angabu, ku Mangochi komanso ku Mzuzu nyengoyi ifika mpaka pa 26 degrees Celsius pamene ku Lilongwe 24 degrees Celsius ndipo ku Blantyre 22 degrees Celsius. Mphepo ikumbochekera chakumvuma ndipo pofika mawa timu zinyenga mitambo komanso mvula. Dzuwa lilowa 4 minutes to 6 ku Blantyre, 1 minute to 6 ku Mzuzu ndi 6 o'clock ku Lilongwe. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno mzomwezi. Nayi ndine Dave Tisungane Majawa masana abwino. Uthenga okhudzana ndi ntchito yakagawidwe ka madzi mu mzinda wa Lilongwe. Uthengawu akukupatsirani ndi a Lilongwe Water Board LWB. Lilongwe Water Board mene ntchito ga madzi ilili mu mzinda wa Lilongwe.
Padakali pano mulingo wa madzi omwe akonzedwa kuti agawidwe kwa makasitomala athu kuchokera ku malo athu okonzera ndi kugawira madzi TW1 ndi TW2 ndokwana 102,138 cubic meters. Izi zotanthauza